berape, muka si hadirin larape berape. Datang dari jauh dan datang dari dekat. Aku jomudo kadang jokete labarin pun bana kaininya tampe anak mendengarkan cerita silawat. Silawat dulang padu ini tampe. Antara kami nan barampe alang babega jolang kisau kala samodape ko silawat alang babega lamalang sangi. Lagu tak ada buat adape. Suara laga para ulaba puni bele lai dicubo. Adek gamang selemu lubang idul atas sumbe aba ini tu omalang lananda pe oh bari lama Anakku, kalau kau menjantan dengan
akanyo indah kabainga iyo salam istimewa dikarekan angkito iyo denyo kami nasamu tukang ucu orito ka armada la denyo minang namulo para atamu
indah apa misal, indah apa judul, dalil yang kuat, kalam Tuhan kuat, janganlah gitu, hai ragu-ragu. Sampai berpegang menyerahkan diri, menyerahkan untuan kepada ilahi. Kami pagi are kadi buah mati. Nandi pakai hidup, nandi tumpang mati. Wahai saudara, hai karijo kandung, mama olehmu, oh janganlah tanggung. Dari mulut awal, oh sampai ke ujung, umpamu mengaruh, agar sapi segarung di angin berkili, di ombak bersabu. Kepada Allah lali saralakan untuk nak selamat badan dia pulang ke kampung. Di kampung akhirat hai pulih balau. Di sana langsung. Oh indah Tagambe, debu kijo gunung. Ala dewai sahabat di tulang saudara. Oh pandang ke Tuhan ba'awal badanku. Laisa kami selihi. Ala pikir bandingnya. Ada terlampau tinggi. Oh jatuh tertimpa. Ada terlampau dalam. Oh jadi binaso, Demang kulit lada bijol binaso. Mama alemu hai joko kepala. Pandang ke Tuhan hai jadi marawan. aku mikir di situ nek itu malam-malam. Hai saudara ditolong sahabat. Nonang mana? Ayo pandang marifat. Yang jalani, Lade mangkuk nyolanya bagi tu mangkuk. oh asal sadar. Nana jo kalau gitu. Amai kai korika, Randa jo tinggi. Lade nak pandang lade ke Tuhan ya Allah supaya nak tapi. Kau dipandang wujud ya Allah alemu ladapi. pandang alemu, Wahai Allahnya tozat, kau Allah dipandang zat. to sifat. Oh dipandang sifat, hai Rasul ladapi. Oh dipandang Rasul, hanya tu Muhammad. Tarui kasarugo, Ala dah salah pangkat. indah begitu. Torikan kita paham. Ma'rifat kita ya Allah. Lada jadilah karam. Samisal param ya Allah di dalam lautan. Hidup di angin toai hai jadilah karam. Ya wahai saudara, Cara dijo pandai, musikin barapo yo hai dunia dipakai. keakhirannya yo oleh mengkonyo sampai. Belajar torikat, oh janganlah lalai, oh salah
bangkai. Oh hai wahai sahabat, oh ditolak saudara. Soal nan pengajian, oh sekian dibaca. Oh sekian malah dulu. Dari sini alang yo de babega. Pambatang kala de nyola pi tamu hijau kalau tibo. Kan jadi calo-calo ganti asari yo di kaminen badu. Oh manoi ola masyarakat. Negari kubur yo desa donyo. Kaum ola de muslimin. Kaum yo muslimat yo. Aluran iyo de kaum ayah, aluran iyo kaum bundo. Dari yo nini ade joma mak bagi yo sarato nan jobato. Ko ado yunan agak jauh. Dari lokasi masjid nangko. Dari masjid iyo Nurul Islam. Nesangin yo mana terbengkalainya. Atunan masih baradojo. Di rumah yo masih de masihnya. Ko ada di dalam yo de berdandan, di dalam tidur di depan kaca. Terlabi iyo de nyoba nak kapadoyo kaum nan bundo-bundo. Karena kaum nanti tino memang gak lama jua basegenyo. Dek rede ka kiri rede ka kanan pelek kalakang ganjo kamu ko. Dek mencari denyo delbab, dek memakai ne kacamata. Oh adonan di dalam de babada. Memakai pada pipa nomor 5. Atau di dalam hai balai posti. Walau memakai ne colamata. Atau nan sada mama sang sanggu nan sagadang iyo deban oto. InsyaAllah pacape anda tibo, pamati yo capek yo adinda tiko. Karena acara basilawai dolang dek kami laba ansu jo. Dari sini alang yo de babe gaman dape yo tarmen para tamu. Bau anak bau yo laminan tu. Anak cucu ay sagalo-galonyo. Ay jangan yo de mana lupa mambau uang agak sarajut lah de bahilo. Di dalam kesempatan paling baik dan paling indah di dunia itu. Marilah kita berlomba-lomba. Ini yo de bana samo-samo. Iyo pembangunan iyo masjid. Sadang terbengkalai nanti. Terlabi-labi iyo de nyobana bahagian iyo nalating keedo. Kali malah dini tingke duo rencana lah terperpuler-puler. Asadangkan di tingke para tamu alun iyo samparono. Karena ada wujud dan tujuan Allah subhanahu ta'ala ridho sadonyo. Alung yo kini yo denyo kita memperingati hari nan bersejarahnya. Di dunia iyolah denyo kini sangat bana bersejarahnya. Hari kelahiran de jonjoangan. Hai pemimpin di dunia nangka. Balik Rabiul Awal. Tapi bana iyo de jadwalnya. Iyo ay kita yo meriahkan acara yo de sana rupo iko. InsyaAllah hari lain bersahabat memang iyo ay kita. Oh cuaca lain de agak rancak kalau dipandang iyo dengan mata. Tentu ada ridho dari Allah kepada makhluknya di dunia nanti. Dimeriahkan jo silawai dola. Ayo iko bana de kodia. Dari sialang la de babe
pegang. Mula-mula para tamu Dari nan iyo lah dalam kisah yo bilangan iyo nang kado. itu mana orang yo kan bermain iyo di hadapan basamu. Kutukanan iyo nan silawatnya insya Allah al-bojo kadonyo. Memang dicari iyo dari pesubuh walau dari YouTube kan jadi Kok tiba permainan no sepak bola piala Eropa kadonyo. Kalau di dalam iyo dapat bintang Indonesia paling para tamu. Kalau tiba iyo ay di petinjunan kelas berat ikola orangnya. Iolah dicari deng mati senjo olimpik itulah nen balago. Oh, jangan dilewatkan padonde malam nangko. Maalung de nyoari iyo batamba nalalaru iyo. Obana tambah malam iyo ay nase nalakaranganangko. Laikan arano kito layai padonen patigo. Kanan-kanan dape kito idio ay bari-bayo. Lekan kita dape dipalegakan gato-gato. Oh eloklah dikandakan hai kanare kana kito. Kapado delang kisau urang ngobarin la de banamo. Tolong yo malah sambuang iyo ay nasana la sudaiko. Di dalam kami berkanda tentu ay bayi ramayu. Oh diniam bina dari irama dari kisahnya tuh. Dari perempuan tinggalnya di tapi rimbo. Ajo ini Rama Jambi gak mai boibo. Suami nala wafat lah balik pe tangannya kadado. Iduilah menjadi jando anaknya tinggalkan de balimo. Ya itu nanti gojantan ay padu batino. Anak nan paling kamu hai minta kuliah ke Bulando. Itulah rencananya di dalam iyo malah hatinya. Anaknya nomor 2 gak lain yang kehendaknya. Oh pagi dejo patang minta membali Honda Vario. Anaknya nomor 3 minta dibalikan HP Pipo. Tangan nomor ampe deyo lain dan siginya nyo. Gilo yo de maminta balanjo sajo hari sanyo. Oh bana gitu bana keadaan anak balingan jo. Anak nak paling bungsu balain puloi kandanya. Mana ngita isa apa baru nan dimintanya. Pak itu denyo bana kalau irama nala kisahnya tuh. Mandang ayo dari tangi jatuh badarai si aimato. Jatuh taisa isa ati pundo kini nanti buenyo. Takkan adik salamo sangke ayahnya elai aduh. Anakku ditinggal ayahnya, makku ditinggal bapak. Hidup di tengah dusun, rumah balam pula indah kaminya. Hidup di tengah dusun, rumah balam pula indah kaminya. Pagi-pagi ke ladang, siang turun ke sawah. Malam mata merewah, rumah terkenang di masa dulu. Malam mata merewah,
ini masuk dulu. Pabilo anak menangis, hatiku rasoi boyai. Terkenang masuk dulu, dumak masuk ayah lagi aduh. Terkenang masuk dulu, sama so ama alun jadi jando. Lain nak dicari gantinya di koralanian. Anak lagi mengenyang, alun tahu salah dan benar. Anak lagi mengenyang doh, alun tahu salah dan benar. Memintalah kepada Tuhan, tabahkan hati kami ay. Menjelang anak gedang, rumah minta murah rezeki. Menjelang anak gedang, amat capek mendapat lagi. Iyo itu iramanya panjago-jago lekan mato. Kalau bahagia dodo itu bahasa leronya. Oh tapi usaha nantu kami salah tarimo. Ini mari kita bahari barang sadone kakao. Oh dirantang namanya panjang, antah namu ada bajelo jelo. Iyo mari lanan diambil, mari diambil sakadar paguno. Iyo nanti ara labulo, diara apulo iramana no sero. Ay nur siapa denyo jami. Ay lanang punyo lada iyo karajo. Iyo sialang iyo babega, sialang babega nala pandai pulo. Ala pandai iyo nyobana, la pandai bana sarupo de inyo. Salim ya Rabbi. Ala Nabi ya Sayyidina. Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajmaina. Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi Ajmaina. Sayyidina Umar Utsman Ali Abu Bakar sahabat Nabi. Siti Fatimah binti Rasuli Nabi Muhammad ala junjungan kami. Siti Fatimah binti Rasuli Nabi Muhammad hai junjungan kami. Ya Maulana ya Bibi. Ya Habibi Kami kemudian hari. Ya Maulana ya Habibi. Nantilah kami kemudian hari. Kalaulah tidak engkau menanti, beri syafaat ya Habibi. Kalaulah tidak engkau menanti, Beri syafaatlah di hari nanti. saya salimmu ya Rabbi. Ala Nabi ya Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajmaina. Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajmaina. Ya Sayyidina Umar Utsman Ali. Abu Bakar sahabat Nabi. Siti Fatimah binti Rasuli Nabi Muhammad hai junjungan kami. Siti Fatimah binti Rasuli Nabi Muhammad junjungan kami. Ya Maulana ya Habibi. Nantilah kami kemudian hari. Ya Maulana ya Habibi. Ya Habibi. Nabi
Kalaulah tidak engkau menanti, beri syafaatlah di hari nanti. Allah jadi dahulu Anggai kami mengadu, di rantang panjang namu apa jelo jelo, marilah dikandakan iyo ay karekan kita kapatu dalam kisah orang barinalah de banamo. tolonglah sembuh de tolan sasudahiko. Ajo lagu na ranca, ajo buat na sero, lade atau ajo lagu. Mode kini ko. Ajo udin kuri ada iyo kanala jadi juo. Ajo bocor halwia iyo kanala jadi juo. Ajo datu abaringgi lada iyo ka jadi juo. Ay babu misanang padina menjadi bulu. Anak buah lada na gambang nagari na arami juo. Ibadat ka Tuhan bertambah-tambah. Kacimpong paminan mandi laku cika paminan kato. Menjadi ay tarani sidek kami tukang lecuri itu. Gara-gara di palanta, gara-gara zaman kini ko. Kalau di zaman kini kau danga kau dah garahnya. Karena di zaman kini dek kita semuanya tu. Dia di dunia pana kini kanlah samo taraso. Iyo virus lade corona manja jadi mano-mano. Indah bagai indah jadi apa-apa. Ado pulo gara-gara nyola dari kami nana badu. Dari sialan deba bega ini di dalam labakarajo. Kasuk jalan ke ujung tanjung kaki dah jalan lah ke malalo. Allah di lampok muncul nyoi duang karona lalu di lubang telinga.